Ya anhte nawku taw nga ai ndai nawku Htingnu 120 ning re. Ya 2027 ning kaw du yang she, anhte Wunpawng myu sha ni, anhte gaw sasana shang ai, maga mi hku anhte Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la ai Madu re ngu hpe hkap la kamsham ai gaw, shaning 150 ning hpring na. Ya anhte dung taw nga ai ndai nawku Htingnu 120 ning ngu gaw, ya anhte ni gade chyeju hpring ai ngu hpe anhte myit chyu yang chye na re. Dai majaw hpang na bat, anhte ndai nawku hpung madu ni hte sa du nawku ai ahkying ten hta i, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku na, tinang a seng ngang ai i, bu hpun ai lam ni hpe atsawm re bu hpun ai nna, kabu gara ai myit hte yawng sa du shang lawm ga, aten dep sa du shang lawm ga, lamang hta i tsam da ai ang ai ni mung, tinang ang ai lamang ni hpe aten tup hkrak re na atsawm shaman shakyang re nna shang lawm nna chyeju la ga, ngu na kahtam nna shana mayu ai lam re ngu. Ya lai wa sai bat hta tsun sai, ya November, December gaw anhte chyeju dum poi hte seng ai mungga ni, ya hpang na shata kaw na gaw, anhte Christmas hte seng ai mungga ni hpe anhte matut manoi hkam la lu na re ngu. Ya dai bat hta mu, Ehpesu laika daw kaba 5, 15 kaw mahta re nna, ga baw hpe hpaji rawng ai ni zawn hkawm ga, ngu ai hte, nawku hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai. Ehpesu laika daw kaba 5, 15 hta dai hku ga da. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, da, azin ayang yu nga mu, hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ehpesu nawku hpung de kasa Pawlu ka ai lam rai nga. Kadun ai hku tsun ga nga yang, nawku hpung masha ni a makau grup yin gaw lata la na lam ni law law nga. Lata shut nna lam dam mat wa ai masha ni mung law law nga ai sa na re. Dai zawn e grai shuk shanut ai ahkying aten hta, anhte Hkristan ni Karai Kasang jaw da ai ahkying aten hpe kaja ai hku na, manu dan ai hku na jai lang lu na matu, kasa Pawlu shadum ai lam re. Ya dai ni anhte Amerika mung du taw nga ai, dai ni pra taw nga ai ni hpe alak mi n tsun ra i, dai ni anhte grau na, yanhte jahpawt rawt ai kaw na i, anhte social media hte asak hkrung ai. Karai Kasang hpe aten jaw na malai, kaga de aten jaw ai, law law rai nga ai. Hpung up wa kaw na hkawt nanhte yawng rai na ri i, kadai hpa ngu na n kam tsun ai. Dung nga ni yawng tinang hkum tinang chye. Jahpawt rawt ai de, Chyum laika jum ai kun, hpung jum ai kun, asan hta rai nga ai. Rau ai aten hta, Chyum laika hti na hka ja ai kun, hpung hti na, hpung kata kaw na, masha lam shatan ai ni hpe madat ai kun, yawng chye chyalu re. Dai zawn e ahkying ten hta, dai ni, anhte gaw hpaji rawng ai ni tai ra ai, da. Research langai gaw hpa tsun ai i, nga yang, mungkan ga ntsa hta da, hpaji rawng dik htum ai masha gaw da, aten ahkying hpe manu dan ai hku na, jai lang chye ai ni re, da. Gade jaw kun, n jaw kun n chye. Ngu na dai ni, anhte masha a matu, aten ahkying law law jaw nna, sak nawng chye ai ni gaw, anhte Hkristan ni rai ga ai, da. Research re, research re. Ngu na ndai research langai gaw hpa tsun ai i nga, dai ni da, mungkan ga ntsa, malawng maga i, gam jaw gam ya ai amu hpe galaw ai masha ni gaw da, awng dang ai ni re da. Ndai awng dang ai ni gaw hpa majaw awng dang ai i, nga yang, tinang a ahkying aten hpe manu dan ai hku na, jai lang chye ai majaw re. Dai majaw, sara kaba ni tsun ai, masha gaw kadai mung lata mali n du ai, lagaw mali n du ai, baw lahkawng n du ai i. Karai Kasang aten mung yawng, nayi 24 nga yawng, nayi 24 tup sha lu ai masha chyu re. Rai timung, mungkan ga ntsa hta sak hkrung ai hta hpa majaw shada da shai mat wa ai rai nga yang, ndai nayi 24 hpe nang gara hku jai lang ai kaw madung re nna, anhte shada da shai mat wa ai re. Dai majaw, tinang a aprat, Dai ni nye a aprat, na a aprat, ngu gaw da, nang hpe Karai Kasang jaw da ai aten ahkying hpe, nang gara hku jai lang nga ai kaw madung ai da. Dai ni anhte gaw dung nga ai ni, mayat tsun sai. Anhte hpa hpe madat nga ai kun? I, hpung hpaw shagu n kaja n rai nga ai, kaja ni law law nga ai. I, hpaw na, Facebook ntsa kaw na KBC mungga hpe madat de kun? Shing rai Facebook ntsa kaw na, yukshim mintami ni na, nai n kai ram ni hpe madat de kun? Ndai madat ai gaw na a aprat rai nga ai. Tinang a asak hkrung hkawm sa lam hpe, i, tinang a shawng lam ndai kaw madung ai da. Mayat tsun ai ndai awng dang ai ni malawng mung, mungkan ga hpe law law, i, daw jau lu ai ni hta lak la ai lam sanit nga ai da. Ndai mung research kaw tsun da ai lam re. Ndai lam ni gaw hpa rai i nga, ndai nambat langai gaw, ndai jaw ya chye ai ni, awng dang ai ni gaw da, myit pyaw ai ni re da, happy man. Galoi mung myit pyaw ni re. Rai na re, Chyum laika hku mung, masha hpe law law lu jaw magang, masha gaw pyaw magang rai nga. Anhte kalang kalang anhte shadu chye, law law lu la magang, i pyaw magang ngu shadu chye. Ya, dai ni anhte sahti ni, masha ni kaw na gumhpraw law law lu ai, i, anhte zawn e wang lu wang lang n mai hkawm ai. I, shada, shara mi de hkawm na nga yang, security hte, shim lam hte, grai re na hkawm ra. Tsun yu ga gaw, myit pyaw ni re da. Dai ni awng dang ai. Nambat lahkawng, ndai ni gaw da, myit shalan chye ni re da, more relax byin ai da. Ndai mung myit chyu yang anhte chye na, awng dang ai ni a asak prat hta, kalang kalang anhte ndai ni gaw grai lawhpa ni rai na re ngu shadu chye. Rai, research gaw n re ai da, dai ni gaw lawhpa, lawhpa myit grai, gara hku tsun na, nau n rawng ai ni re da. I, lawhpa ai myit rawng ai masha gaw galoi mung kahtet kamawt i, galoi mung hkring sa na n lu zawn nga na byin chye. Rai timung, ndai awng dang ai, mungkan hpe law law karum lu ni gaw galoi mung relax byin ai da. Myit hpe shalan chye ai ni re da. Nambat masum gaw bungli shakut ai ni re da. Bungli shakut ai ngu kaja ai lam rai nga. Kalang kalang anhte bungli shakut ai hte, lawhpa ai hte anhte kayau kau chye i, kaga ga she re, bungli shakut ai ni re da. Nambat mali gaw, masha hpe matsan dum chye ai ni rai ga ai da. Nambat manga gaw, myit awng dawm lu ai ni re da. Free people, i, myit hta wang lu wang lang, i, kadai hpe gyit hkang da ai lam n nga. Grai awng dawm re na asak hkrung ai ni re da. Dai mung myit chyu yang anhte chye na ma ai i. Lawhpa ai myit rawng ai masha, tinggyeng a selfish byin ai masha gaw galoi mung myit awng dawm n mai lu ai da. Hpa majaw, mayat nan dai selfish byin ai i, tinggyeng myit rawng ai, lu na chyu myit ai masha gaw, dai lam ni gaw tinang myit hpe gyit hkang da ai lam ni re. Dai majaw masha hpe law law jaw ai, i, law law karum ai masha gaw da, myit awng dawm lu ai ni rai ga ai da. Nambat kru gaw, ndai research gaw hpa tsun ai i nga, ndai awng dang ai ni gaw da, kanawn mazum ai lam hta grai kung kyang ai ni re. Very good relationship nga ai ni re. Nambat sanit, hpang jahtum na gaw confidence people da. Madu hkum madu grai kamhpa ai ni re da. Research langai gaw hpa tsun ai i nga, mayat tsun ai, lawhpa ai myit rawng ai ni gaw da, galoi mung myit masin hta shim lum lam n lu ai da. Hpa majaw, nga yang galoi mung lama ma tsang ai zawn, lama ma hkrit ai zawn, rai nna galoi mung hkam sha taw nga ai re majaw, shanhte a myit hta, shanhte hkum shanhte galoi mung dai confidence n nga ai da, insecure. Lama ma hpe hkrit ai zawn, masha ni lama ma san la kau na zawn zawn, galoi mung tsang na asak hkrung ra ai ni re. Dai research gaw dai hku tsun. Dai majaw research gaw hpan dum ginchyum hpa tsun ai i nga, mayat tsun ai, ndai awng dang ai ni, mungkan hpe law law akyu jaw lu ai ni gaw da, dai ni a prat hpe bai sagawn yu dat jang da, myit na zawn e lam sanit, laklai lam sanit hpe lu la ai lam ngu gaw da, ginchyum wat langai sha nga ai da, dai gaw hpa re i nga, nayi 24 hpe manu dan hkra, akyu rawng hkra, jai lang chye ai ni re majaw re, nga dai hku tsun ai. Ya dai ni, mayat, ngai tsun ai, dai ni anhte Hkristan ni gaw mungkan ga ntsa hta masha a matu aten grai jaw dik htum re nna asak hkrung ai ni re, ngu ai shaloi, anhte dai ni anhte myit chyu na matu re. Hpa majaw, dai ni anhte Hkristan ni masha a matu i aten law law jaw ai, tsawra myit madun ai, karum shingtau ai, i dai ni anhte mungkan ga ntsa hta anhte yawng mu ai, i gade yak ai mungdan ni law law nga ai, i shawng lam kaw du ai ni gaw kamsham ai ni rai nga ai, i lam amyu myu hku na mungkan ga hpe aten jaw nna, karum ai, tsawra myit madun ai, n-gun jaw ai, madi shadaw ai lam ni hpe law law lu galaw, hpa majaw re? Ngu hpe ya, anhte Chyum laika hpe hti nna i dai ni anhte n-gun la na matu re. Hpa majaw anhte masha hpe law law n-gun lu jaw ai. Kasa laika daw kaba 2 daw ji 42 kaw na 47 hpe yu ai shaloi anhte lam langai sha mu lu. Hpa re i, hpa majaw masha a matu anhte aten jaw na asak hkrung chye ni rai ga a kun? Aten gaw akyu n rawng ai i? Aten gaw majoi jan daw na i? N rai ga ai. Ya dai ni anhte daw dungdaw ni yawng chye, mahkawng da n mai mung aten n re, mari la n mai mung aten n re, galoi mung lai taw nga ai mung aten rai nga. Dai ni aten ngu gaw anhte myit chyu yang she, majoi jan taw nga ngu shadu chye. Rai timung, aten ngu gaw asak rai nga. Ya ngai 56 ning de shang wa sai, dai nye aten rai nga. Dai majaw masha a matu lani mi jaw kau ngu gaw, nye asak lani mi jaw kau hte bung nga. I hpa majaw anhte Hkristan ni masha a matu, i dai ram tinang asak ngu ai aten hpe lu jaw ai ni re kun? Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 42 kaw na 47 kaw, galu ai dai lam hpe n hti sai i, kadun ai hku na ngai tsun dan na. Madu Yesu Hkristu taw sumsing mungdan de du mat wa sai. Shi hpe kamsham ai shi a sape ni nga ai. Shi hpe hkap la ai, kamsham ai ni mung sape ni hte rau nga nga ai mungkan ga ntsa gaw, Madu Yesu tsun ai, nanhte la mu. I, mungkan ga de pru sa na, nanhte amyu myu, i, shi a kabu gara shiga hpe tsun na re, rai timung ya hkum galaw shi. Chyoi pra ai Wenyi du wa ai shaloi, nanhte galaw mu, la taw ai. Galoi du na re n chye la ai. 50 ya, ngu ai Pentekote shani hta Chyoi pra ai Wenyi hkrat wa nna, ndai kamsham ai ni a ntsa Chyoi pra ai Wenyi hpring wa ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi hpring wa ai shaloi, myi na kamsham ai ni, hpa galaw ai i, nga yang, de a Kasa laika daw kaba 2 daw kaji 47, 42 kaw na 47 hta, ndai kamsham ai ni gaw da, shada da rau hkrum zup na matu, kanawn mazum na matu, aten jaw ai. Shada da muk ni hpe garan sha na matu, aten jaw wa ai. Shada da ra kadawn ai ni hpe karum shingtau na matu, tinang kaw nga ai arung arai ni hpe dut nna manang wa hpe karum ai. Kasa ni a sharin shaga ai mungga hpe madat ai da, nawku Htingnu de sa nna akyu hpyi ai lam a matu aten jaw ai. Dai hku tsun ai. Dai gaw anhte myit chyu na lam nga, Chyoi pra ai Wenyi n du wa shi shaloi, ndai kamsham ai ni dai amu ni hpe galaw ai kun? Hti yu shaloi galaw ai lam n mu ai, Madu Yesu galaw dan ai hpe sha yu ni rai nga. Rai timung, ya Chyoi pra ai Wenyi du wa ai shaloi da, kamsham ai ni, mayat tsun ai lam ni a matu, Karai Kasang jaw da ai kaw na, aten chye jaw ai ni tai wa ai, aten chye jaw ai ni tai wa. Ya ndai Kasa laika daw kaba 2 hpe hti yu ai shaloi, kamsham ai ni jaw ya ai lam masum hpe mu lu. Langai gaw hpa rai nga, aten, time rai nga. Nambat lahkawng gaw atsam, talent. Nambat masum gaw hpa rai i nga, treasure. I, tinang kaw nga ai arung arai, mayat tsun sai. Dai ni hpe garan kachyat ai. Tinang kaw nga ai n-gun atsam hte masha hpe madi shadaw ai lam, galaw ai lam hpe mu lu ai, galaw ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, daw kaba 2 daw kaji 42 gaw hpa tsun ai i nga, Chyoi pra ai Wenyi hpring wa ai shaloi da, dai ni gaw da, ndai kamsham ai ni hpe tsun ai nga, kasa ni a sharin shaga ai lam hpe madat nna da, rau kanawn hpawng nna, muk ni hpe rau Garan kachyan ai akyu rau hpyi lam hpe da, Chyum laika gaw gara hku kai nga, htep lahti hkan nga ma ai da. Htep lahti hkan nga ai, ngu gaw, kalang sha galaw na ngut mat ai n re. Kalang sha aten jaw na jahkring kau n re nga, htep lahti hkan ai, ngu gaw, ding yang galaw ai, i, galoi mung aten jaw na mayet tsun ai, mai kaja ai lam ni hpe galaw chye wa ai, ngu hpe mu lu ai Chyum laika gaw. Ya dai Chyum laika gaw mahta nan anhte lam lahkawng hku na dai ni, garan kachyan yu. Dai gaw hpa re i nga, Chyoi pra ai Wenyi hpring wa ai shaloi, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe hpaw madun wa ai ahkying ten hta da, Karai Kasang jaw da ai aten kaw na, Karai Kasang a matu aten bai chye jaw ai hte maren, shinggan hte masha hpe karum shingtau ai, masha hpe madi shadaw ai, masha hpe n-gun jaw ai lam ni mahkra hpe mung, ndai nawku hpung hta mahta nna, i, galaw chye wa ai, ngu hpe mu lu. အသင်းတော်အတွက် အချိန်ပေးတယ်၊ ဘုရားသခင်အတွက် အချိန်ပေးတယ်၊ လုပ်ရမယ့်အလုပ်အားလုံးကို အသင်းတော်မှာ အစပြုတယ်။ Dai hpe tsun yu re. Dai hpe tsun yu. Dai majaw, dai ni anhte mayat Ehpesu laika kaw ka ai shaloi, hpaji rawng ai ni tai ga, ngu ai shaloi, wenyi hte hpring ai ni rai yang, i, Karai Kasang jaw da ai aten hpe, i, nang gara hku lang na, ngu ai hpe anhte asan apra chye masha ni re, ngu na tsun yu ga rai nga, tsun yu ga re. Ya dai majaw mayat tsun ai hte maren, nambat langai, Karai Kasang jaw da ai yawng, anhte na i hkun mali sha lu ai ni re. Rai timung, kalang kalang anhte tsun chye ga ai, Chyum laika hti na aten mung nga ai, n nga ai law, i, bat shagu ginwang kaw na galaw ai Chyum laika sharin hpawng ra shang lawm na aten mung n nga ai. Kalang kalang nawku jawng sa na aten n nga ai ni pyi grai nga ai, i, nta bungli nau kyin na, i, anhte myi chyu na matu rai nga. Ya dai ni anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai ni re nga i, Chyoi pra ai Wenyi hpe lu da ai ni rai ga ai. Karai Kasang jaw yawng hpe maren re na, nayi 24 hpung up wa mung dai ram sha rai n jan ai, nanhte mung dai ram sha rai n jan ai. Rai timung, nkau mi, i, Karai Kasang a matu aten chye jaw ai. Bat mi hta, anhte dai kaw dung ai ngu gaw, nayi 12 na n jan ai. I, dai pyi naw kalang kalang ngai ndai kaw na yu taw nga ai, nkau mi dung dat rawt dat, dung dat rawt dat, hpa re ai kun naw n chye i. Tsun yu ga, Karai Kasang a matu nayi 12 aten jaw na matu kalang kalang chyi yak ai rai nga. Rai timung, anhte hpung yu na nga yang, nayi 14 ma ma de n dum ai, 15 ma ma de n dum ai. Korea zat ka yu na sha cha byin n dum bat wa. Rai timung, Karai Kasang a matu nayi 12 ram sa dum na tu zim rai n mai dung ai. Ngai yu taw, nkau mi tu ai kaw na, nawku htingnu kata pyi shang na hkum sa taw, hpang kaw she ga shaga na bai wa mat wa. Mauhpa rai nga. Ya dai ni Karai Kasang jaw ai nayi 24 kaw nang Karai Kasang hpe gara hku aten jaw nga ai. Dai gaw na a prat re. Na a prat re. Ya sape ni da, Chyoi pra ai Wenyi hpring wa ai ahkying ten hta, tinang a ahkying ten hpe Karai Kasang a matu aten shawng jaw ai. Mungkan ga a lam ni, masha hpe karum shingtau ai, tsawra myit madun ai, i, masha hpe garan kachyan ya ai lam ni mahkra hpe mung ndai nawku htingnu kaw na hpang ai. Ndai hpe yu yang, dai ni nawku hpung masha ni, dai ni anhte nawku hpung hta, i, bat mi hta kalang mi ram, bat mi ram, i, kyu hpyi ai lam hta, i, nu sa du dung lawm ai sha, e, sara e, ngai gaw nawku jawng n du ting, ngai hkrai ngai kyu hpyi ga ai, ngu ai hpe ngai n kam ai. Hpa majaw, nang kyu hpyi ai lam hpe nawku htingnu hta pyi n lu galaw ai rai yang, na nta hta galaw na matu ngu gaw, yak ai ngu hpe tsun nga. Dai hte maren sha re, sape ni wenyi hpring ai ahkying ten hta da, shanhte zup ai aten, zup ai shara, nawku htingnu rai nga. Nawku htingnu hta da, lu ai muk ni hpe shada da garan kachyan ai, garan kachyan na sha ma ai. Dai ni anhte nawku hpung masha ni, tinang shang lawm ai nawku hpung hta, nang lu ai muk nga, nang lu ai atsam shada da garan kachyan ai lam hpe n chye galaw ai wa, shinggan de galaw na matu n mai byin ai. Dai re. Dai ni anhte nawku Htingnu gaw, sape ni, wenyi hpring wa ai gingten hta hta, shada da galoi mung rau hkrum zup ai lam hpe galaw ai da, kanawn mazum ai lam hpe galaw ai da, fellowship galaw ai. Dai ni anhte nawku Htingnu hta shang lawm re nna, shada da n chye pawng ai, manang hte n chye hku hkau ai, kanawn mazum ai lam hpe, kanawn mazum ai lam hta n chye shang lawm ai masha, daw shinggan asak hkrung lam hta mung, masha hte myen ga hku nga yang te hkra, nang gara hku mung n mai asak hkrung ai. Ndai tsun nga, mungga madat ai da, sape ni wenyi hpring wa ai gingten hta, gara gaw shanhte hkrum tsup ai nawku Htingnu kaw hpang ai. Dai ni nkau ni tsun chye, nawku Htingnu she n du timung, Facebook kaw na, YouTube kaw na mungga madat ai. Myit chyu na hpa rai nga i, nang mungga madat ai kun, shing rai hpa madat taw kun? Nawku Htingnu kaw pyi mungga n chye sa madat ai masha, shinggan kaw madat na matu n mai byin ai. Dai hpe tsun ai. Dai majaw, Kasa laika daw kaba 2, htawng 42 kaw na 47 hpe hti yu yang, nawku kamsham ai ni a asak prat hta grai yak ai aten rai nga. Hpa majaw, shinggan gaw Hkristan ni hpe sat na, nat na, jam jau jaw na, gumlau law law, mayak law law nga ai ahkying ten hta galaw ai arawn alai re. Ya dai ni anhte makau grup yin hta, i anhte hpe jinat Satan a agung alau jahten shangun ai, anhte hpe lam n chye shang shangun ai sharin shaga lam ni law law rai ga, dai kata hta anhte mung dai sape ni zawn re, Karai Kasang jaw da ai ahkying ten hpe Karai Kasang hpe shawng jaw, mungkan ga bungli ni nhpang shi yang ndai lam mahkra hpe nawku hpung hta, shada da garan kachyan ai lam, tinang lu ai arai hpe ra kadawn ai wa hpe karum shingtau ai lam, mungga madat ai lam, rau akyu hpyi ai lam, nawku Htingnu kaw na hpang ra ai, dai re. Ya anhte Myen mung nga i mungkan ntsa hta i, ndai mahkawn hkawn grai pyaw ni nga, gumhkawng ai ni law law nga. Ndai gumhkawng ai ni mahkra biography hpe hkan hti dat jang, hpang jahtum gara kaw na, shawng nnan gara kaw na hpang ai i nga, yawng nawku Htingnu kaw na, akyu hpyi ai kaw mahkawn hkawng rau na hpang ai masha law ai. Marai 100 hta marai 99. Tsun mayu ga gaw, Karai Kasang jaw ai ahkying ten hpe Karai Kasang kaw shawng ap ai, Karai Kasang jaw ai atsam marai hpe Karai Kasang a nawku Htingnu kaw shawng hpang na ahkyak ai, ngu hpe tsun mayu ga re, tsun mayu ga re. Ya anhte nau n na yang, anhte nawku hpung kaw mung anhte du na ra ai lahkawng ning na matu, anhte i woi awn na, daw jau ai hpaw awn ni anhte lata wa na re i, lata wa na re. Dai zawn anhte myit chyu na lam rai nga, kalang kalang tsatsam wa yang, n jin ai law, ma law ai law, bungli law ai law, nawku Karai Kasang na matu, ya ap nawng na matu n jin chye ai, nga anhte tsun chye. Tsawra ai nawku hpung masha ni, Karai Kasang nang hpe jaw da atsam marai law law nga. Ndai atsam marai hpe nang shinggan de akyu n shawn shi yang, Karai Kasang a matu ap nawng na akyu shawn na matu ahkyak ai. Karai Kasang a matu pyi n jin ai rai yang, nang shawa a matu, masha a matu jin ai ngu gaw, n mai byin ai, ngu hpe sape ni a asak prat hta mu lu ai. Anhte myit chyu na matu rai nga, myit chyu na matu re. Dai majaw, hpang jahtum dai Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe yu ai shaloi, dai ni, anhte nawku hpung kaw shang lawm taw ni, anhte kanu kawa ni, kalang la anhte tsun chye, ngai wa aten n law law. Masha a matu mung karum na matu aten n nga, ngai yup na matu pyi, i aten n law ai wa, i, grai, i bungli law ai nga na tsun chye. Mungkan ga ntsa hta bungli law dik htum ai masha hpe madun u, nga yang Madu Yesu hta lai na kaga n nga. Bungli law dik htum ai wa rai nga. Machyi taw nga ai ni mung, mai na matu shi hpe myit mada. Lam chye hkawm ai mung, lam chye hkawm na matu Madu hpe myit mada. Myi n mu wa mung, mu na matu Madu Yesu hpang hkan ai, Madu Yesu hte mu mayu ai, demand grai law ai i. Dai hte maren sha re, Hparishe ni, Saduke ni, tara kasa ni, tara lam i, bawng ban na matu, tara lam tsun na matu, dangrang na matu, Madu Yesu hpang hkan ai. Shawa ni law law Madu Yesu hpang hkan ai da. Madu Yesu a ahkying ten hta. Madu Yesu daram busy ai masha n nga. Rai timung, ya Marku laika daw kaba 3, daw kaba 1 i, daw kaji ndai 38 kaw hti yu ai shaloi, dai ram, daw kaji 35 kaw hti yu ai shaloi, i, grai busy ai, i, bungli grai kyin ai Madu Yesu, shi a ahkying ten hpe gara hku jai lang ai, ngu hpe mu lu ai. Dai hpe tsun na jahtum yu. Ndai gaw hpa byin ai i, nga yang, yawng n tsun sai i. Madu Yesu Hkristu, Hkalup Sara Yawhan kaw sa ai, Hkalup Sara Yawhan wa, ndai wa gaw sagu kasha re nga tsun ai i, Madu Yesu Hkristu shamai sa ai lam ni galaw ai. Shawa ni yawng shi hpang hkan ai, lani mi na ahkying ten hta, lani mi na ahkying ten hta. Jahpawt jau jau Simun hte sape ni, Madu Yesu kaw sa wa, Madu e, da i, nang hpe shawa ni la taw ai. Nang hpe shawa ni grai ra kadawn taw nga, mayat tsun ai hte maren, myi n mu ai ni mu mayu ai, lam n chye hkawm ai ni hkawm mayu ai, manggang kap ai ni mai mayu ai, grai demand law taw nga. Tsun ai hte Madu Yesu hpa galaw ai i, nga yang Chyum laika gaw, sape ni shaga ai shara de kalang ta saw, ya sa ga ngu na, ana shamai ai lam, myi shamu ai lam, n galaw ai da. Chyum laika gaw hpa tsun ai? Anhte galoi mung na ga, dai hku ga, jahpawt manap jau jau e da, nhtoi garai n htoi yang, pru mat wa nna da, htaw shim ai nam maling kaw akyu hpyi nga ai da. Akyu hpyi nga, shawng nan rawt ai hte, dai ram busy ai Madu Yesu, mungkan ga a bungli shawng n galaw shi yang, nayi 24 kaw na shawng nnan na aten hpe Karai Kasang hte hpang ai. Karai Kasang hte hpang ai. Ya dai ni anhte kanu kawa ni, lai wa sai ten gaw mung kalang tsun sai i. Anhte kyu hpyi lagawn ai ni a matu re. Rai timung, akyu hpyi gade lagawn timung, tinang a shawng nhtoi nnan na, shawng nnan na aten hpe gaw Karai Kasang hte hpang ra ai, ngu kalang tsun sai i. Nat na n hpyi ra, manit 10 n na, only 10 second. Kalang kalang ngai mung grai kyin yang jahpawt rawt ai de, i, ngai na gaw hpyi dan sai i, 5 second pyi n na, Karai Kasang e, i, nang jaw ai hkam kaja lam asak hte nhtoi nnan de du lu sai, i, matut na ngai dai ni tup galaw na mahkra ntsa hta mung, dai chyeju ni hpe myit dum let ngai dai ni na aten hpe hpang na re. 5 second. Tsun mi gaw shawng nnan na aten hpe Karai Kasang kaw ap dat ai. Nat na lu hpyi magang gaw kaja magang rai na re le i, rai timung, hpyi na ahkyak ai ngu hpe tsun mi. Ya Madu Yesu mung rawt ai de, shi mungkan bungli ni law law nga n galaw shi, aten hpe Karai Kasang kaw ap ai. Ap na bai yu wa shaloi, mayat Simun hte sape ni hte mu, kanang bai hkan tam taw nga, nang gara de du ai? Htaw shawa ni la taw nga le, Madu e. Nga Madu Yesu hpa tsun ai nga, saw, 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 nanhte la taw nga ai shawa ni hpang de sa saga ngu n tsun ai mungga gaw, kyu hpyi na bai yu wa shaloi da, kyu hpyi na bai yu wa shaloi, dai hku tsun ai. Sape ni hpe shara kaga de sa ga, shi tsun ai. Shi hpe la taw ai shawa ni nga, kyu hpyi na bai yu wa ahkying ten hta Madu Yesu wa gara shawa ni ngai hpe la taw ni, saw sa ga, ngu na n tsun ai. Kaga shara de sa ga. Dai lam a majaw da ngai sa du ai rai nga ai da, Karai Kasang shangun ai a matu ngai sa du ai re da, rai timung, ya akyu hpyi na yu wa ai ahkying ten na, nanhte shaga ai shara de ngai nu sha re ya, ngai shara kaga de sa ra ai da. Ya dai ni ndai gaw chye na shun mayu ai lam langai re, dai gaw hpa re i? Madu Yesu shawng nnan na aten Karai Kasang kaw ap na hpang ai a marang e, shani tup na asak hkrung ai lam hta, gara de gaw sa ra ai, gara de gaw n mai sa ai, ngu hpe ginhka lu ai wenyi jahpaw jahprang ai lam hpe lu la ai, ngu hpe mu lu nga. Mu lu nga. Dai majaw Madu Yesu a asak hkrung lam hta, shi hpe tsun ai lam mahkra hpe yes ngu na tsun ai n nga. Hpang jahtum Karai Kasang e, nang shangun ai amu ni mahkra ngai ngut sai, ngu ai hpe Chyum laika kaw mu lu ai. Rai tim, dai hku tsun ai re ai majaw, mungkan ga ntsa na machyi ai masha ni yawng mai sai sai ngu tsun ai n ni? N mat ai masha ni mung law law nga ai, myi n mu ai masha ni yawng mu sai ngu na mung shi n tsun ai, n mu ai masha ni mung law law nga ai. Lam n chye hkawm ai ni yawng chye hkawm sai ngu n tsun ai, n chye hkawm ai ni mung law law nga ai. Madu Yesu Hkristu nye nang shangun ai bungli mahkra ngut sai ngu gaw, mungkan ga asak hkrung ai shinggyim masha ni yawng uhkyi sai, ngu na tsun ai n ni? Lachyum nga hpa ra, Karai Kasang nang jaw ai aten hta, nang jaw ai magam bungli hpe ngai ngut hkra galaw sai. Dai re, dai hku lu galaw na matu, Madu Yesu a asak hkrung lam hta, kadai hpe yes ngu tsun na ai, kadai hpe no ngu tsun na ai, ginhka lu ai, wenyi atsam lu la ai, ngu hpe mu lu. Shi hpe ra ai ni gaw shawa rai nga ai. Rai timung, Madu Yesu akyu hpyi na yu wa ai hte chye nga ai, shi sa ra ai gaw kaga de re. Ya dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam. Ya dai ni anhte Hkristan ni nga yang masha yawng tsun ai mahkra gaw mai kaja ai, mai kaja ai, karum ra ai, karum ra ai, n rai ga. Hkristan rai na yawng hpe yes tsun na ai ngu na mungga gaw n tsun ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mayat tsun sai, aten ngu gaw anhte a matu dai hta manu dan ai hpa n nga. Ndai manu dan ai lam hpe kadai a matu jai lang ging ai, jai lang n ging ai, ngu hpe ginhka chye na matu, ndai aten hpe Karai Kasang kaw ap na hpang ai rai yang, ginhka lu ai machye machyang hpe Karai Kasang jaw ya ai, ngu hpe tsun yu ga re, tsun yu ga re. Dai ni anhte kanu ni, anhte kawa ni, gara ga hpe gaw madat ra ai ga re, aten shama na, gara ga hpe gaw n madat ra ai baw ga re, aten shama na, ginhka chye na ahkyak ai. Gara ga hpe gaw aten shama tsun ra ai baw ga re, gara ga hpe gaw aten shama na n tsun ra ai baw ga re, ginhka chye na matu, mayat tsun sai, nayi 24 nga ai kaw na, Karai Kasang hpe ap na hpang ai rai yang, anhte a shani shagu na asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw nang gara de sa ra, gara de n mai sa, kadai hpe karum ra ai, kadai hpe gaw n mai karum ai, gara gaw dawdan ra ai re, gara gaw n mai dawdan ai mahkra hpe jasan ya ai, ngu hpe mayat, Marku laika daw kaba 1 daw kaji 25 kaw lawm ai. Ga shadawn law law kaw na Madu Yesu a salawat hpe anhte mu lu. Dai majaw ya Ehpesu laika daw kaba 5:16 kaw hpa tsun ai i nga yang, ya ndai nhtoi ladaw gaw da, myit na Chyum laika npu kaw lawm ai hpaji rawng na asak hkrung nga mu, hpaji rawng ai ni zawn e asak hkrung mu. Hpa majaw nga yang, kasa Pawlu matut tsun ai, ya ndai nhtoi ladaw gaw da, n shawp nga ai majaw da, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Sape ni a asak hkrung lam hta, kamsham ai ni a asak hkrung lam hta, mayat tsun sai. Masha hpe karum shingtau ai amu law law galaw ai, n lu ni hpe madi shadaw ai, tinang a lusha kaw na ra kadawn ai ni hpe jaw sha ai. Ya ndai aten ahkying hpe lata mari la mu, nga ai shaloi, masha hpe tsawra myit dun ai karum shingtau ai lam ni hpe, jaw ang ai masha, jaw ang ai aten hku na chye galaw na matu, kasa Pawlu dun ai lam rai nga. Dai majaw, dai ni anhte tsawra ai nu wa ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta, Karai Kasang jaw ai aten, anhte yawng nayi 24 lu ni rai ga ai. Gade a ntsa hta mung aten shajan ngu n nga. Ndai manu dan dik htum ai aten ladaw hpe, na a aten, nye a aten hpe i, jaw ang ai hku na chye lang chye na matu, i, shani tup na aten Karai Kasang kaw hpang, i, anhte kamsham ai ni hpawng chyawm ai nawku Htingnu kaw galaw ra ai amu mahkra hpe hpang re na asak hkrung ai rai yang, i, mayat yak hkak ai aten ladaw hta mayat tsun ai kamsham ai ni a asak hkrung lam, kamsham ai ni matut grin wa ai lam zawn e anhte mung matut na asak hkrung hkawm sa lu na re. Dai majaw, Hpaji Ningli laika daw kaba 9 daw kaji 10 hta dai hku tsun, nang galaw ang ai amu hta hpa rai timung, tsawm mari galaw u da, tsawm mari galaw ngu chyu za ahtuk law, anhte galaw ra amu law law nga shakut u da. Kaning rai nme law da, nang yu wa na ra ai katsan ga hta e da, amu bungli maw mawn ai, chye chyang ai hte hpaji hparat hpa mung n nga ai. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte Karai Kasang jaw da ai aten e hkying hpe manu dan ai hku na chye jai lang na matu gaw, ya asak hkrung ai aten gaw sha n mai. Lani mi anhte akyu n pru hku na anhte jai lang shut na taw, katsan ga du ai shani gaw hpa galaw na lam n nga sai, hpa galaw na lam n nga sai. Dai majaw, dai ni anhte ya chyeju dum ai ahkying aten re i, Karai Kasang jaw da ai chyeju ni law law nga na re, mayat tsun sai, dai chyeju ni law law kaw na manu dan dik htum ai, majoi mung lu ai chyeju rai nga ai gaw, aten re, aten re. Tinang a matu akyu pru hkra, tinang dum nta a matu, tinang madu wa, tinang madu jan, tinang manaw manang, tinang nawku hpung masha, Karai Kasang a kamsham ai ni a matu, Karai Kasang jaw da ai lit hpe, Karai Kasang jaw da ai aten ladaw hta, manu dan ai hku na, jai lang ai ni tai sa wa ga, ngu na dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu hkrai chyeju kaba sai.